Ассаламу алейкум, хамая. Всем доброго момента, времени. Подключаемся. Кошлямза. Спонтанный эфир. Да. Ассаламу алейкум, хамая. Да, Золочка, приветствую вас. Эфирімізі савал жауап асвасыды. Айнан сілідан келген даволаш курсы бойынша саваларге бағышланады. Ушанин үчін даволаш бойынша саваларыз болса, беймалал бершіз мүмкін болады. Кім еңгелер болса, кім енді қошылген болса, кім анчыдан бері болген болса. Кстати, көруіма, што анчыдан бері даволаш курсы дештіракчы болген қызларымзан бар. Узилянам бар, натижалар илянам хам болеш седе жудем минан дар болардам. И ман инан бугунги фирмзана даволаш курса бойча, кана сават келген бир саваллар илеге жавап бермокчиман. Айнан жавобни бироз бир бошқачароқ бераман, тўғридан тўғри баъзи бир саваллар илеге айнан ченнелинг орқали жавоб бериш бераман. Шунинг учун бемалол davolash bilan bog'liq bo'lgan savollarga bir yarim soatcha vaqt ajratamiz. Xohlasangiz bemalol berishingiz mumkin bo'ladi. Faqatgina biroz ma'lumot bering. Demak, davolash kursimizni biz anchadan beri olib boramiz. Biz kelayotgan kunlarda bizning davolash kursimizni 15-bosqichi bo'lib o'tadi. Davolash kursi мұнда алып қарасам, ақыры ең болген бір жарайонлар. Чүнкі цивилизациялар бізлерге фақат кені барген сар еңгі ва еңгі инструментлер бері барышмақта. Хар бір беріліп әткен курсымыздығы инструментлер бұл ғай атызымыға яқын-яқын күнлерден берілінген инструментлер болып қысапланады. Даволаш курсыда біз хар бір босқычта босқычымы босқыч алып баргамызды, босқычымы босқычсілеге тақдым қылгамызды. Бұл курсларыны қар бір босқычты түрлі қыл даволаш ұсырларыны ұзымызды орғанамызды. Шу білен біргелікті даволы үші проводник қабілетіні ұчамызды. Доғырыс не етсам, айнан кім даволаш курсыны, агер деге сіз айнан, бұны ман білесі мұ қана қадыр бір шоғырдлік ке кем түшмақчы болса, жүдем көплес орыганы да, айнан шу курс, шу білен бір тейін қатарды бір вибрацион қолет кейге болген, болып қысапланады, көпчілігілер оласызымы шоғырдлік ке дегенде, айнан даволаш курсы бойынша сілеге бұл имканиятны тақдым қылмақчымыз академиямыз тараптан, потому что действительно бар болген, өзімі білген бір білімлерімні береман, еңгі инструментлерні береман, өзім қолап кеветген ха барчасыны. Да, и айнан даволаш бойынша сіз өзіңізді ченнелинг қабілетлерін ашу имканиятыға ие боласыз. Да, бұны тоғырдан тоғыра анчада прям айтмағанедек, лекин уже инструментлер 15-ші басқышта өткен басқышта айнықса, 14-ші басқышта берілген инструментлер. То есть сіз бірданеге болып қалмайсыз, конечно, раз бірінші басқышына өттейсіз и болдыз. Нет, конечно, бұны басқычымы басқыш қойды бірінші сынып, икінші сынып, үшінші сынып, да? Білен бағылы болген бір программаларын өткен қолетті өзезіні, то есть мастер дегри деп айтамызды, да? То есть оқышыны бітіргенден кейін, мұны бакалавр, да? Бакалаврдан кейін мастер, инглес тілді мастерді, да? Магистр уровень берілді, магистр уровеньден кейін өзінің бір башқача PhD и так далее, доктор и так далее өзінің уровеньлерін берішеді. Худы шу босқычым даволаш курсымыз айнан шу мақсатты бір нече бір босқычтан ибарат болып берілінген. Сізге шүнче ке біз 15-ші там или өткен басқыштығы болатыған жарайонларының бірданеге берсек, сіз өзізді максимал дәрежедегі қабілетлеріні айнан мастер сұфатты да өзіні ашымақшы болгенлерді ашы шимконияты болмейді. Лекен сіз әгердегі башыдан башылап өзізді бұ жарайонларының фаулаштырсыз, конечно же, сіз мастер сұфатты да өзізді қабілетлерізіні фақат кені күчейтір бар орасыз. Поэтому бұдда курс давамелеге қам шыннан ибарат, өзізіні барген сары қам вибрацион дәрежеді қам
мастер сфатыда, хам проводник сфатыда, узизны, майдонизны, кучейтырыш, узизны, энергомайдонизны, кучейтырыш, узизны, мастер сфатыда, гибр, джарайонизны, дараджангизны, котарыш, болып, хсапленады. Шунинг учун, и шу билан біргелікті, давалашны усуллар хархылда, біз біламызы кімдір, энергетик давалайды, кімдір, давалайды, шунчеки бір, молитвалар аркали, дуалар аркали давалайды да, и біз манамашу курс аркали, барча бір юллар аркали, да, и янге бір давалачы инструментлар, 4D формат инструментлар аркали, сізлерге бу жарайоны тақдым қылыш, қылдейк, қылышны давам етмоқтамызы. И узизге узиз, барча бір узизге тоғры келген инструментны танлисыз. То есть, битті беморге де байтаманды, сіз хам суғны хам бершіз мүмкін, хам энергетик давалашіз мүмкін, хам маннада сіге кірген холетті, оны унге ярдам бершіз мүмкін болады. То есть, 14-чі басқышта маннада сіге де байттым, да, именно маннада бойынша біз бұл хақты көп япырдей. Манада буна ячейкасы рухы, да, именно худа ченнелинг форматы да қылып, сіз узизде давалучы сфаты, да, оша беморны, беморнге, беморда мавжуд болген кесаликлер сізге информацион халатты келешіні башлайды. Бұның үчін кәліт керей болады, сізге бұ кәліт берілінді, но сіз бұны үчін шиз керей, што кәліт арқалы сіз давалашны сфаты, сізні проводник сфатыдегі сфатызге жүді хам бір бағылық болген жарайон болып қысапланады. Шының үчін, конечно же, бұдда, Тома кул болыр дейміз әкі, да? Бір томчы, екі томчы, бірінші сынып, екінші сынып, үшінші сынып, сіз еққан қолетті қабілетлерізіні кенгейтір барвасыз, қабілетлерізіні күчейтір барвасыз, ва өзізіні мастер-проводник, ченнелер мастер-проводник, айнан даволаш бойчы, өзізіні қолетізіні күчейтір асыз. Байтаму, действительно, бұдды кем айнан көпчілігілер сораганы дейлер, да, што аш қанаққа қылып ченнелерсіз вақысы болады, қанаққа қылып сізге шоғырлы кетшісі болады деп, да, сізді шуны қанге бір имконият, айнан шу курс арқалы, фақат кені бұ, даволаш қабілетлері өзізді чеш арқалы болады. Сіз өзізді түрлі қыл ұқтучылар тізімі ге, ұланамызды түрлі қыл ұқтучылар тізімі, да, ұрувенге қарап, соответственно, ұқтучылар тізімінден информация олышын бошлайсыз, давалаш бойынша, қар бір беймарыны, бір өзіге тұғыра келедіген, бір керейлі болген, бір инструментларыны өзізі дафаалаштырышын бошлайсыз. Да, манадаге кірішіні бізі өжі айткенедек, шу білен біргелікті. Мантралар арқалы қазір яңгіче ұсул, да, нейрон дәрежедегі давалаш цивилизациялар мен яқында боладыген босқычымызы, да, біз яна да хам еңгі бір күчілі бір мантралар, бұ 7-чі, 9-чі, вақатты көн 1-чі қатлам, ең юқары қатлам, да, цивилизациялар тарапдан берілінген мантралар арқалы инсонларыны давалаш, да, то есть сіз мантраны айтасыз, санастройка қыласыз, ва өзіз бұ жарайонды беморны давалашны өзізді фаалаштырасыз. Сөйінгі үчін еңгі методлардан бірі болып қысапланады. И бұ ұжына баттегі бір басқычымызы да амалге ашады. Ассаламу алейкум, арзе, добрый вечер, рада видеть вас. Вот, поэтому саволар болса, ну, қысқача бір малымат бердім сізге, да, демек, кім мастер-проводник, анен, целительство бойынша өзін ашмақчы болса, конечно же, 15-ті басқышын өтіш керек болады, лекен сіз өзізді мастер болмасам, қамшу күчікіне бір дауаласам, десіз, да, определенны біздегі берілінген, мысал үшін, алдыңге басқышын өзіні қам, бітір болсайыз болады, екі яқында боладыген, яңгі 15-інші басқышын өзіні қам, өтсәңгіз болады, сіз өзізді бұл қабілетлеріні өзізді ұрывенізді шәкелендіршіңіз мүмкін болады. Инструментлер барчасы еңгі, 4-інші дай форматы бойынша, мантраларымыз жүдейм юқары вибрационный, да, бұл мантралар берілші енді-енді башламатты, айна даволаш бойынша. И действительно, хам су бойынша, хам да, хам, то есть бір бұттулік стызымы бойынша даволаш фаолиятын амалге ашырамызды. И, конечно же, кейінгі 16-чы басқышты, бұл жы кейінгі ой болады,
Aynan 4D formati bo'yicha psixosomatika na yangi ko'rinishida davolashni o'rganamiz. Но buning uchun siz именно provodnik sifatida, master sifatida kerakli bo'lgan bir энергияларны үзіздә ачшыз, йыгышыз керек болады. Әгер теге сіздә энергоемкостыз, халаты дәрәҗәсе пас болса, сіздә именно бу инструментларны оңгез белән укый алыш халатлары именно шу уровеньдә болады. Сіз буны түшенсез керек, сіз буны аңлашыз керек. Да, наработка энергии дип айтабыз, то есть энергияларны йыгыш. И энергияларны без қанақа қылып йыгамыз, то есть хар хил кодларны алабыз, то есть хар хил программаларны алабыз. Мастер сифатыда безгә ярдәм бирә дигән, мастер булышымызгә ярдәм бирә дигән төрле хил программаларны алабыз ва үзебездә бу программаларны монада дәрәҗәсендә киргизеп, нейрон дәрәҗәсендә җайлаштырып, барган сары күчебезне күчәйтер барырбыз. И ну, вам нужно понимать, мана люблю психосоматику добавить янсыз, да? Англиш дәрәҗәсе, оша англиш дәрәҗәсенең халатлары канчалык качественно англишесез, сезне проводник сифатыдагы, да, сезне энергоёмкостьгә баглык булып хисапланады. Поэтому бутта айнан мастер сифатыда ким фақатгина, конечно же, бу мастер булмакчы булганларгә тавсия кылынады, чтобы именно барча баскычлар, ләкин сезгә нормально булса, то есть мана машу манги булады дисе, конечно же, үзегез бер стаян бер халатыгызны үзегез кеш кылышыгыз мөмкин булады. Шуның өчен, сез хәзер сорауларыгыз бар, әлбәттә бу нәрсәгә җавап бирәм. И да, психосоматика буенча, именно яңа форматта, бу мәгълүматлар тоже яңа бирелләр, бунака мәгълүматлар хәле бирелгән эмас, и бунака тәртипте психоматический юл белән яңа усылда ячышны у кенге баскычта әмәлге ашырабыз. Кеваткан баскычта 3-та планетарный состав 7, 9 ва 11-нче цивилизациялар тарафтан мантраларны айтыш аркылы онлайн буладымы, якындагы бер инсаныз буладымы, фарзантыз буладымы, анез буладымы да исцеление кылыш кабилиятын үзездә ачыш имкониятым мавҗуд сездә. Булат, поэтому сорауллар булса беришеңиз мөмкин булады и я сейчас посмотрю. Кораман. Нема саваллар бізді де барлығыны. Так. Ну что? Инсанларды кесалік қандай пайда болады. Бұны бізі біламызы. Или же кармический болады бұ нәрсе, да? То есть алдыңғы воплощениялар білен бағылық болген. Кармический кесаліклерін хам ечіні ұшы башлауамызы бізі. Йоки болмаса бу воплощениеда, да, англамаган халатларисы, именно буны биламыз да, уже тонкие телалардан уже физикага өтүшүн башлайды ва физикада бу жараянлар намоён болушуну башлайды. Поэтому кесаликлер бу бизаны эмоционал ечилинмаган эмоционал халатларыбыз, йоки кармический проработкаларыбыз, йоки бу воплощениеда келер болуп хисапланады. Вот. Добрый, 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 родная моя, добрый. Так, юқары энергияларга көтәрелеш өчен нималар кылса болады? Нима өчен юқары энергияларга көтәрелмәкчесез? Әгәр тик сез просто юқары вибрацион энергияларга ие булмакчы булсагыз, да, именно инсан сифатыда бутта җүдә ям бер тизмлар, амалиятлар күп, или же просто так бер оди бер место силыга, да, место силыга барып хам үзездеги по вибрацион халатызны көтәрәсез. Әгәр тиге сез айнан проводник сифатыда, целитель сифатыда, мастер сифатыда күчезне күчәйтермәкче булсагыз, конечно же, бунга махсус настройкалар кирәк булады. Айнан һәр бер настройка, то есть видениены ачыш, хис кылышны күчәйтериш, аңгыны киңәйтериш, да, тананы ресурс халатыда булышы, то есть бер бүтүнлек халаты җүдә мөһим булып хисапланады. То есть сезнең юқары энергияләргә көтәрелешегез өчен сез бер бүтүнлек халатта булсагыз, көтәрелеш халатлары юқары булады. И әгәр дигән мастер целитель сифатыда сез бу энергияләрне көтәрелешне хохласагыз, конечно же, бутта определённый программалар кирәк булады. Буны без именно дәвалаучы, дәвалаш курсыда үтеп барабыз. Дәвалаш курсыда барган сар үзегездә бу программаларны йыгып-йыгып барасыз. То есть бу программаларны үзегездә ачыш өчен
да, именно малым санастройкалар, малым вахт давамыда, малым медитацион холят давамыда, очиз мүмкін болады. Ухтучилар бен созлашке малым вахт кетады. А сіз бу ерде именно программалар коды блян, да, ухтучилар тазамыге, цивилизациялар холят, жарайонеге созлашке, потокаге созлашасы, уши поток, уши программаны манадызге кыргызасыз, сізді бу программа болады, ва буны сіз купайтыршыны, күчейтыршыны башлайсыз. То есть сіз автоматик равышта өзізге өзіз ордан берасыз бу потокты большке. Бу потокны сіз 100%-ге качонге чықарсай, сіз автоном, автономге чықасыз, то есть это 100% дейлі, то есть сізді уже подключение отырып, там, йозып, нымадыр кілш керемас боля, сізге информация уже, то есть целитель бойынша жарайонлары с автоматик равышта рой берішіны башлайды. Башнақар өзінің бір жарайонлар мавжуд. Так. Дальше. Дайма инсонларды учрайоткен адатты кәсәліклер, истма, баш ағырғы, ашқазан ағырғы, бейл ағырғы, кәбі кәсәліклер нұхам давалесы болады мұн? Да, конечно, болады. Бұ ең асан бір давалы үші бір жарайонлар. То есть, бұ инструментлар арқалай сіз, біз қанаққа бір даварге өтмамызды, да? Біз медикаментлардан кетвамызды. То есть, медикамент бұ химия, химия бұ вибрация. Вибрацияны түшіру деген жарайон. Химия бұ программа, да? Біз химический жарайонлардан өзімізден алып кетвамызды, то есть, өзімізді яңа бір пространствоға таярлаймыз без химии, да, то есть еш қандай бір химияны бір жарайонларсыз, таблеткаларсыз, да, уколларсыз. И айнан бұл курста бізде барша етілген оша давалаушы инструменттер берілген. Давалаушы инструменттер именно су арқылы хам берілген, су арқылы мәлім бір кодлар тізімі, энергиялар тізімін кіртіш арқалы инсан ұшы суыны ішіні башлайды, ва онда өзгерішілер кіртішіні башлайды. Шақсан ман ұзым, отанамге қылып берген ман, и қылып бер мұқты ман, и действительно, прямо қонны лимфатизмны күчейтіріш үшін қылып берген ман, адамлеге именно юрек тізіміні фаалаштыріш үшін қылып берген ман. Да, и действительно, уже өзгерішілер, да, хар баргенде, онам айтадылар, мамын алмаштыр бергенде, то есть сезадылар, то есть хар алмаштыргенде, хар 21 күнде, хар 7 күнде, егер имканият болса да, алмаштыргенде, бұ базавый тізімні, то есть вибрациялар уже өзгерады, у адам усуыны ішіні башлай, вибрацион халаты сразу өзгерады. Адамда сауламлик болгенде, вибрацион халат көтарылын барылурады, да. И сіз обновление қылгенсер, то есть қан айланыш тізімі, ұлада енді хан тезләшкені байыз, бұ жарайонларының ұжы адам өзі дұқыс қылышыны башлайды, да? То есть бұ бір базаларым, инструментларымызыдан бірі болып қысапланады, да? Екі болмасы, мана юрек тізімін фаалаштырыш, да? Или там өткен дәрісті біз өттік, емені керейлі болген бір видение, көріш қабілетіні күчейтірдік, үшінші көз көріш қабілетіні, хатта ки бізді девочкаларымыз органы бір малым бір артериялары ечі көрішіні башлашты, да, прям оның ашыны көрмаман, прям ічі дәмен, қон томырларыны көрмаман, да, шына қанге бір көріш қабілетіні күчейтір деген бір тоже программалар білен шіладейк. И сіз уже конкретны бір боладыған бір жарайонды кәсәлікні, да, или там апломбаны анық қайырдан келе өткенінің қысқылышыны башлайсыз. И мана машын білен напрямую шлашыны башлайсыз параллель равышты. То есть сізді қачан ке инсан аңге білен әңгіләп, вақыт кетішінің күтіп отырмейсізді, параллель равышты бұны хам амалге ашырас, оны хам амалге ашырас. То есть, хар тараплама цығылысыны подходы байтамызды да, сіз беморге біз ярдан беріш елені фаалаштырвамызды. То есть, вақт өтшіге, қазір вақт тезләшіп кетіпеткен бір жарайон да матрицамызды да. Асылда вақт йоқ, но вақт бар матрицамызды да. Поэтому біз манама шу жарайонды именно давалаш усуллары арқалы тезләштірамызды цығылысыны подход, хам су үші шарқалы, хам оңгімізді оңгілерін кенгейтір шарқалы, да, бұй халатларыны күчейтірамызды. Так, ман дадамны хам давленелері ұжы чықмай апты. Да, су қабер одым, да, я помню. Классно. И давление, и
qon tomir, и лимфа тизими, и панические атакалар бўйича тоже ишладида. То есть жуда ҳам бир кўп бўлган бир. Ҳозирги кунда деярли барча касалликлар деб айтамиз, ДЦПдан ташқари ва рак касаллигидан ташқари барча касалликларни даволаш бўйича инструментлар берилиб борилмоқда бизда. Раковий касалликларни нима учун берилади? Бор, бунга алоҳида тўхталиб ўтамиз. Нима учун ҳозир эмас? Потому что раковий касалликлар ko'proq o'sha rakovi kasallikda deb aytamiz, mavjud bo'lgan ruhda energetik quvvati boshqacha bo'ladi, energiya maydoni boshqacha bo'ladi. И biz mana shu ko'proq energiya talab qiladigan bir formatda bo'ladi. И biz mana shu formatni o'zimizda кирип кетмаслиги учун, бизга таъсир қилмаслиги учун биз бу жараённи максимал даражада именно ўзимизни бир ҳолатимизга таъсир қилмаган ҳолатда даволашга ёрдам беришимиз учун бироз бир энергия майдонимизни кучайтиришимиз керак бўлади. Ва бу билан ишлаб борамиз, келади, даже органларни ўстириш бўйича ҳам цивилизациялар айтишди, что маълум бир босқичларда биз органларни ўстирамиз. Понимаете, да? Энергетик равшта, но бунга катта энергия керек. Раковий касалликларни даволашга ҳам катта энергия керек. Сиз просто так олиб бориб ўзингизда қилсангиз, потом шу деб энергиясиз бўлиб қоласиз, потому что исцеление даволаш именно энергияларни талаб қилади. Шунинг учун биз именно босқичма-босқич ҳар тараплама пазл йиғамиз, кучли бир мастер бўлишни ўзимизда шакллантирамиз. Кимда-ким именно шу жараёнларни ўзида кучайтирса. И чтобы вот именно органларни ўстириш пайтига келганда бўлади. Бу босқичларимизда бизни келажак босқичларимизда берамиз. Методиканы деп айтишди. Биз тайёр бўлишимиз керак буни. Агар бир инсон сифатида тайёр бўлмасак, бизга қийин бўлади. Опять-таки тана энергоёмкости, энергосиғимкорлиги камайиб боради-да. Биз сифатли бир проводник бўла олмаймиз. Сифатли бир ктана органни ўстириш учун ўзимизни бир ҳиссамизни қўша олмаймиз. Поэтому шунинг учун буни прям агардаки ким глубинно чунватган бўлса, что действительно будто именно маркетинг йўқ, именно сиз учун керакли бўлган жараён, агардаки сиз именно малакали мутахассис бўлмоқчи бўлсангиз, малакали мастер, целитель бўлмоқчи бўлсангиз, сиз буни тушунишингиз керак, что сизга қанчалик даражада босқичлар бир-бирига боғлиқлигини. Сизга керак эмас бўлса, бу все нормально, сіз өзіңіз потокізді. Малым бір басқышыларын өткен қалатта, өзіңізге ердан беру расы. Это тоже классно болады. Так. Өзі қақылаген ішке кіріш үшін оңге установка берсі, ішлейді ма? Да, ішлейді. Оңге установка берсе ішлейді ма? Агер деге сізні вибрацион дараджангіз пас болса, оңгіні бұл сабытияны еғіп беріші сізге секен болады. Агер сізні вибрацион холетіз юқары болса, бұны амалге ашыш тезлігі тезлашады. То есть точка сабытия бор, сізге бұл фікір келі демей сізді бұл имконият бор, фақат кені амалге ашыш сізні энергоемкіз тезге энергосығым корлігіңізге болық. Дадам инсульт болып қолдылар, могу я ему помочь? Конечно, можете помочь, обязательно можете, тут разные инструменты есть, чутырли хал инструментлар білян, ярдан берсез болады, бұл халатларны еңгелләштіршке, потокны күчейтіршке, юрекіні ішләшіге, да, то есть, бұнда біза уже бұл барады хам ішлігамыза. Так, а как можно попасть к вам? Это у меня есть, бізаге шапка профилімізді таплинк бар. Обязательно найдете информацию о нас. А вот, вам написали. Благодарю, Джон. Ну что, дальше? Угу. Так. Вот, идем дальше. Если савой ларбу соберу риле. Так, кесалликни рух ўз ҳаётида нима учун танлашини биламиз, да? То есть қайсидир англаш ҳолатларини кучайтиришимиз учун, қайсидир жараёнларни кимдир шунда англайди, кимдир эса фақатгина ўша касаллик орқали англайди. То есть вибрациялар даражасига қараб ўша касаллик берилади, англамадизми таныга берилади-да, буни биламиз. Соответственно, сизга бу пока англамагуничча сизга қанақадир таъсир қилади. Но мана шу англаш жараёнига вақт кетмаслиги учун уни ҳам буни ҳам олиб бориш учун целительский биздаги берилаётган бу курсдаги барча инструментлар шуна прям тезда сизга ёрдам беради. Сиз
bu yerdan ham tuzatasiz o'zingizni, kutib o'tirmaysiz i bu yerdan ham ishlaysiz o'zingiz bilan da. Поэтому bu yerda ayniqsa kim ishlay olmasa ham da bor-ku bizda klientlar ham ani asoznanay ku bemorlarimizda. Masalan uchun onangizga 60 yoshli onangizga ona o'tiring. Keling meditatsiya qilamiz, nima dedilar? Meni boshimni qotirmagin dedilar. Da? То есть, ман, хозяр керемас мангит, потому что сознание дальше накаулан. Или там башкабар ким дургеда. И мана машу инструмент, лекин улар еще он шады, что машу дуару ярдан берет. Шу дуару нурнеге, там сіз озизге, уша нарсаге пулькет кызмейсізді, уша инструментлардан файдаланасы. Бу, во-первых, озиздеге бір жарайонларда, это вот классно, что сіз шынақан ебір инструментларны ішлеті олывасыз, мастер сифатыда озиздеге күчезіні күчейтірвасыз. Во-вторых, агердеге муалеви джихаттан келедеген бұлсек, битті дарыны сатып олыш, битті курсымызан нархы, шынақанге дары бар, битті дары нархыге ханты олы кемейді. А сіз шынақанге бір инструментларны озизде олывасыз, нафақат кіне бір адамны, барча адамларны давалы олыш жарайоны. Хам онлайн, хам офлайн, понимаете? Поэтому будто уже бу давырдан, бу вақыттан ұтывамыз, что именно дарылар арқалы давалаш емес, айнықсы инструментлар табиый йол білен, и хаттаки оддей су білен, потому что бу оддей су энергетик сіз тараптан өзгерады. Ва бу су уже инсонге ярдан берішіні башлайды. Понимаете, да? Поэтому вот та жүдеян бір ажайып жарайонлар. Так. Мана тугры пайтты, маткамны олып ташлашты. Ага, и... Джинси заифлик, ишлесе боладымы? Джинси заифликте, конечно же, будто индивидуально королсей, чуда хам классно болар, чтобы конкретика болян больше чан. Так, конечно же, ишлесе болады буны. Будто и амалиотлар кылшиз керей болады, сексуальный амалиотларымыз бар. Уши джинси заифлик маучет, бо сізді именно кана кадр от неотработанный программалар бар дегені, да, еркекларге нисбатан, будто индивидуально рашта, конечно, ченнелингде бу идеально королады. Но сізді болса, бізді жудем бір New Woman, айнықса өткен елі өткенімізі, кітап бір асоси курсымыз старт олген. New Woman 1, New Woman 2, мені джинси заифлик бойынша шырты жүді көп ішлегенімізі. Раскрытие болген, обнуленияләр болген, тоже бұл білен хам ішлесез болады. И, конечно же, исцеление бойынша хам өзізге ярдан берсез болады. Оша халатларын, потокизіні фаоллаштырасыз, энергияларызіні күчейтір берасыз. Хатто ке шынақанге бір инструментлар шынаққа түзілген, бұны алды намайткенді, мысал үшін, сізге о инсонге кальций керей болса, или там калий керей болса, или магний керей болса, о уже сіз өзіз, оша сіздегі инструмент арқалы, оша мұадданы түзіп бері оласыз, то есть о сатып алышы кереймас болады, да? То есть вақт қанақа ахамет берейлі, шынақанге бір қолай имканият яратылынды. То есть, малым бір суммеге, юқары бір суммеге дары алмастан, да, ұшы пүліні сіз ішлетасыз курске, өзізіні рөважлендірішізге, хам өзіз ұсасыз рухи, хам онгіз кенгеді, хам энергомайдоныз күчеді, хам біттамас барча инсонларни даволаш қобилиятига ега бўласиз. Шу информацияни олиб чиқа олмаймиманда. Шунақанги зор курс, шунақанги зор имкониятлар нимагадир пока вот именно бизани именно аудитория тайёр эмас. Ишончо, енги инструменти сизлар уже ўрганиб қолгансизларда. Миллионта подписчик борми, всё, тамом, ўша жойга, демак, узор. Енги, енги инструментлар сизларга тақдим қиламади, зона комфортидан чиқиш пайти келди. Да қўрқмайлар бу инструментлардан. 1-2 марта синаб кўринглар, қанақа кўринади, қанақа натижа оласизлар ўзингиздан. Это классно, это действительно классно. Сиз синисиз, сиз ўзингизни барчани атрофдагилар ریزند دوالتش نباشید، اوزیزگی یاردن بیارش نباشید، قابلیت لریز کینگیه ده. بوده خم ویدینی بار، خم آینه کینگی ترش بار، خم خسقلش بار. داد، دویس، بارچه جوانیان لرن اوزیز دوالتش دست. دائمی روشت سالان بولش خالات لرن اوزیزگی اوزیز کلالشیز بو زور کو. ده، خالی گیچه بار، ارت باشم از آرب خالدم، باش خبولدم سرازو، ایلی آنالگینگی آبشام، زیلی سترامونگی آبشام، زیلی تم نمگیدر ده. Мне кажется, уже болды, уже на кадан, уже энергиялардан уже давно-давно кетіп қалғанмыза. Яңгі инструментіні просто оқиышыларын жүді хан бір хоқлаген болардым, да? Прямо сізге бір шынақ аңгі бір берілінген, потому что
Buni narxlari ham men o'zimdan o'zim qo'ymaganman. Juda ham qulay narx, даже arzon desa ham bo'ladi. Sivilizatsiyalar sizlarga qulay bo'lishi uchun, barcha inson vakillariga qulay bo'lishi uchun bu narsa aytilgan. Мне кажется, что шунақа зор имконият, бұны фақатген файдаланыш керек, да? Файдаланыш керек болады. Дальше уже, конечно, сізіні тәргелігізге қара. Так, дальше. Инсан кәсәлікіні бүткіл таркет олады мұ? Да, конечно, таркет олады бүткіл. Ну, органларын ұстырышке, кебағымызы давырны қарейін. Да, конечно же, кәсәліклерден таркет үш қалатыға еге мүмкін болады. Так. Davolovchi 4D tabibi insonlarni davolaganda ularni kasalliklarini oladimi? Mana shu joyda to'xtalib o'taman. Действительно, buni aytib o'tish kerak. Sizni qanchalik darajada master qobiliyati energiyalarga ega bo'lganingizga qarab, sizdagi inson bilan ishlaydigan inson bilan uni kasalliklari bo'yicha sizga maksimal darajadagi bir holatlarni o'tish-o'tmaslik jarayonlari shu bilan birga bog'liq bo'ladi. Vibratsion darajamizni qanchalik o'stirib borsak, kasallik bemorni kasalligi o'tishi bo'lmaydi. Siz o'zingizdagi jarayonlaringizni kuchaytirib boraverasiz. Sizga bu kasallik просто energetik tarzda уже типа как sizni maydoningiz qanchalik energiyaga to'yib borsa, это как anaqa bo'ladi-ku sizda kimdirga insonga tegsiz va energiyang urda, deymiz-da avtomatik ravishda как будто бы davolamiz-da, то есть qochamiz. И mana mashinaqa bir destruktiv deymiz-mi, pas vibratsion energiyali programmalar sizga уже kelishni boshlaganda там chirs etib deydi-da, вот, ну, tega olmaydi sizga. Pространство yo'l qo'ymaydi, sizning energiyalaringiz yo'q qilmaydi. Ну, siz buning uchun o'zingizdagi energiyalaringizni kuchaytirishingiz kerak bo'ladi. Bizda barcha instrumentlar berilgan. 1-chi, 2-chi, 3-chi bosqichda ham atrofingizni tozalaydigan, ham o'zingizni davolovchi sifatida o'zingizga прям yordam beruvchi, himoyalanuvchi instrumentlar berilgan, потому что boshida biroz bir qanaqadir daraja siz his qilasiz и o'zingizda bu narsani ishlab olishingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun barcha himoyalanuvchi, himoya uchun kerak bo'lgan barcha ham suv kodlari, himoyalanuvchi ichasiz, sizdagi himoya da и energiyangizni oshirib borasiz, siz himoyaga ega bo'lasiz va o'zingizni aynan shunaqa paytlarda qanaqa ishlashingiz kerakligi haqida ham instrumentlar berilgan. Shuning uchun bu bilasizmi, как азбука от А до Я, то есть barcha harflar bor, barcha целительствоga, целитель uchun kerakli bo'lgan barcha ma'lumotlar bor. Да, то есть, misol uchun азбука deymiz-da, A 33 ta harfda, rus tilida alfavit oladigan bo'lsak, то есть siz bilishingiz inson целитель master bilish kerak bo'lgan barcha bir nuanslargacha kimdirgadir chap qo'li bilan tegish kerak, qaysidir holatda, qaysidir kasallikda o'ng qo'li bilan tegish kerak. Biz bilan barchasini bilmaymiz-ku. Это вот глубинно, это мелочь deb aytamiz, но bularning barchasi siz bizani master sifatida ta'sir qiladi. Поэтому bu narsalarga kim глубинно qarab e'tibor bermoqchi bo'lsa, bu yordam beradi. То есть это, знаете, как профессионал курс. Это не как, а это и есть профессиональный курс для тех, кто хочет стать проводником, мастером по целительству. Бу профессионал курс, бизан академия мастераптан берилинген, ким айнан целительство бойча, мастер боль мохчи бойса, проводник боль мохчи бойса, ченнелер свалана, ухтучилар тизмы, оркали олышны хохлеса, а бу ярда берилады, потому что уланылады, айнан даволаш бойча айтаман, но действительно уланыш кодлары берилады, сіз санастройкада боласыз, сіз улар билан боғланасыз, да, и, конечно же, узизді бу кабилетларын кучейтір барасыз. Да. Дальше. Har bitta yo'nalishda zerikarli bo'lib o'ylab ketvursa, nima qilsa bo'ladi? Nima qilsa bo'ladi? Так, savolingizga biroz tushunmadim. Yoshim 32-da, месячный paytda og'riq kuchli, turmushga chiqmaganman, davolandim, foyda yo'q. Qanaqa davolandingiz? Bu yerda ko'rish kerak, значит, bizda ham bu instrumentlar bo'yicha davolanish bor i davolash bo'yicha bemalol bu jarayonni bemalol davolasa bo'ladi. Любой человек может лечить. Любого человека вы можете лечить, если вы готовы. То есть, ну, во-первых, опять-таки, вы можете лечить любого человека. Да? Если
Ну как любого? Любого это что для вас? Раковый кесалик лярдабайтам, ДЦП дабайтам, да? И сыз канчалик дараджада, сыз тайорсыз, именно проводник сфаты, да. Потому что уляныш бар, уляныш техникасы бар, уляныш методикасы бар, да? Потому что джарайлярны это бар ялыш керей болады. Дорле, маном чекемайп кетады, потому что много лекарств уже не заводят, да, совершенно верно. Но они будут. Не будут, потому что третье пространство есть, оно существует, просто да, будет меняться. Нарха супер. Да, ну, джуда, курс ларам за нарха. Сбитый базар кипке сейсха, бунарс бунака нарх нашлет месяц. Но без бунарсана ортықча қылалмеймыз, потому что кураторлар белгілеген энергообмен, энергокод немене берлады. Сізні берілген энергообменіз, бұл фақат кені сізні Котта бір қабілетлеріңізді очишке ярдам береді, и жүдейін бір котта имконият. Мне факт кені, мне кажется, что пайдаланыш керек, факт кені пайдаланыш. Ма, или біза чүнтір бер олмеймамызды дуайламанды, неге көпчілік біраз баранақа қылады, да, вот, еңгі бір нәрсеге, біраз бір хайықады ма, нама болар мекен, қан біта сынап көрсінші, жауабыны берсінші, деп, да. Сынайын башлайын өзіз, өзізден башлайын, өзізден қылып көрейін. Вақты келді маным, чейінгі инструментларыны вақты алла қачан кеген. Ну, потому что бұл высоковибрационные инструменты, пока, видимо, хамамзам болады ма, болмейді ма, келаншыларды. Вообще-то вибрация пасайып кетсе, бұл инструментларын ұқой болыш хам, жүді хам қиынрақ болады, бұны білемен. Поэтому давайте, ярдан берейін өзізге, взращивайте осознанность, взращивайте вибрация, и агер доволешь максимал дәрежеде қолламақшы болсайды, мне кажется, это ойлы үшін қам жүдейін бір қолай бір инструмент. Так, вот эти что да, месячный набием, ало да волеса болады, согласна с вами. Фарзантлар сізлер білан қам ішлеш жарайуаны берләді, мама бі фарқы емес ма фарзантлар? Фарзансызларге бейджізге мастер. Да, берілады бұ жарайон, бұ берілады бұ жарайон, бұ хақты информация берілді. Даже сіз өзіз ұжы башласыз болады. Зылалы мамчыз өткен гәлі қатнашкенсіз, өткен гәлі инструментті. Мәді машынар саны бесплодия деп, да? То есть сіз красыз манадаге, инсуанны манадасыге кір, бесплодия деп өзіз, қайырды нымы болу өткенін, матқан өзінде өлесіз болады көп. Зылалы, өткен гәлдік инструмент арқалы. Просто қанчалік дәрежеде тез де өлеші, сізіні мастер сұфаты деге, да, энергоемкістізге бағылық болады. Уже есть. Болып құсаплен. Религия тоже инструмент. Да, инструмент. Давалаш курсыге башқаттан ақыргече амалиотларыны, органышыны істеваме. Шу күнлерді қамасын. Бір-ма-бір білен, басқычы-ма-басқычы берілінген, анаққа қылып секен-секенлік білен, қылышыны башылын. Бізі де бар. Бітті-бітті, қар айдекі чыққанда ола дегелер қам бар, жүдейін құрсамма, жүдейін мамнун. Ну, қама имканиятыге қарап деді, то есть, бұнақа имканиятыне бергеміз, бұнақа, ну, на самом деле, жүдейін бір құлай нақты. Ну, действительно, құлай, шынуқаң имканиятыны оласыз, ну, құлай. Сіз қақылесіз ченелер болышын, сіз қақылесі күчілі дауалашыны, ну, өзізден нұмадыр берішіз керек, бұйым энергияларын олышке. Дарыларыны олышке тайырсыз, да, қанчалік дәрежеде қанақадыр бір юқары бір нақларды болса, бұны өзізге, өзізді рывадызге келгенде, бір оз бір дәрежеде бізі де, малым бір қызғанышды байтамам ма, да, проработкаларды байтамам, или тәйіргерлік масты байтамам, да, то есть хамады өзінің бір жарайаны. Бұны хам қабыл қыламыз, это тоже процесс. Но очень хотелось бі, жүдейін қоқылаген болардым, прям бұны әңгілешізді, что еңгі инструмент өзізді, ойлезді, фарзантларызге, отанезге, қолын жүді зор, жүді классный инструмент болып құсапылынады. И бұдды фақат кені өзізіні бір наработ кезіні күчетіріз. Хирург, качественный хирург болыш үшін сіз олып сразу жүр хирург болып қойқамейсіз көп. Да? Құдды біза келеді деймізі, емені органларын ұстырыш бұл чешілейміз әді байдам. Бұрдан әге органларын ұстыру алмаймыз. Наработ кі керей болады, әңгіләшіз керей, санастройка қылшыз керей, өзіздегі қолат дез болыш керей, да? То есть оқыбам чықш керей, хирург бірдан әге хирург болып қойқамейді, да? То есть ұмай кітапына бітіргендір,
o'qishini bitirgandir, masterga o'tgandir-da, qanaqa bir master degree'si bordir balki-da. То есть keyin уже PhD и так далее, keyin xirurg bo'lgandir определённо ravishda. То есть навыки раскрывает, активизирует, то есть bilimlarni olgan bo'lgan bir целостный tizimni shakllantiradi. Siz ham o'zingizda bu narsalarni shakllantirasiz. Конечно же, болят. И матка уже довольна болят. То есть, вахт уже кутмастан тру. Хазр гече, олинген бар барчи инструмент ларда, да? И даже бесплодие бойчу уже кальсез болят. Хазр гече болген бар инструмент ларда. Факат кина шу айткенам, бзада пока хаман айтамад, хаттоки бзада болген, кейген айтшты, что сіз айтмасез, сіз рухсат, рухсат берілмаген болса, хаман рак кесалеги бойча болген бар инсонлар довольадым, да? Да, но пока мы нам еще ДЦП, вараки, асаликлярги, пока ты ими трули добавить там за, чтобы сэс, рух сфаты, да, проводник сфаты, да, ебар, нема, куча из нее кат масла изучен. Только вот из-за этого. Вот. Маткам юг, хас кормим, каралик башлянып кетмайдым. Ну, будто, наверное, более джавабера дегенлер будет именно еще области, да, или же ну, гинекология области, да, купрак у нас есть барбер, джавабера больше керек, да, насколько как. Вообще, в любом случае, будет сознание из геболог, более поступлено, да, он гизблен тоже ишлен, да, и у здесь матка мьёг давасыз, вообще матка из бар, бар, и кенлеги нахсқали, матка яратим у здесь ге. И прям именно у здесь на харбл ангизан башкараш как раз буду хамот кенадик ангизблен, то есть матки из борлигином харажлики хакадеги программа на хаму черташлим у здесь очень хорошо и примите себя хабул кулин что сиз матки из юг и сиз айол сиз матка с юг болган айол айола мастиген программа бар сиздай нахса ушану алып ташлин ин мафтункор ин ёш ин биже бигарас ин битакрор айол сиз шуну хис кылин матка борми юми ичник борми юми кукрек борми юми фарқи йўқ ўзингизни шуну ҳолатда хис кылин ўзингизга полезга бу нарсани максимал даражада қанақадир кенгликни кўрсатиб берасиз базовый курс башласа бўладими да базовый курс башласа бўлади бу классно бўлади потому что базовый курсда Бренча настройкалар берілінген өтті. Да, біз кодлар білен шлейміз, да, языш керей, да, өзізден энергия кеткізіш керей. Но қылшыз керей, сіз юқар вибрацион элементларыны олвасыз бұнарса, манада дәрежесті, сізді сақылалым қолыныш керей. Надо немножко давать от себе, чтобы получить, да, инструменты. И будете работать с этим. Вот, тұқымдонлар бар болса, қаралик башламейді деп айтқан. Біз де как раз... Благодарю, Марзия. Вот именно PhD на сахабдан, ай на какаланда. Ищите из бунарсана, без этого улархам окучилярм сдан. Более пособленно актив чуде. Благодарю, Марзия. Гинеколог. Очень хороший, кстати, гинеколог. Очень советую, если что, имейте в виду. Вот у нас есть хорошая именно из учеников, очень осознанная доктор Марзия, да. Вот она есть в канале, бізді барча басқышыларды өткенлер олар, оларге мұражат қылсез болады, и хам дауалаш бойча, и хам истеление бойча, да, и хам медикаментозды бойча хам, но олар шунчалик дәрежеде, максимал дәрежеде сізге ордан берадылар. Так, еще посмотрю. Так, қандай қылып кесалдікні энергиялар білен давалесі болады. Он уже айттым, да, оны именно оргетасыз, оны именно методлар берілінген энергиялар білен біргелікті. То есть, сіз энергияларын, кстати, біз энергияларын қысқылышыны бірінші басқышты оргенамызды, да, кафтларымыз білен энергияларын қысқылышыны оргенамызды. Сіз инсонны танасыге қолез білен ерғызгенді, қайерді кесалдік барлығыны қысқылышыны оргенасыз. Башлайсыз, манамашу кесалдікні алып ташлашыны хам оргетамызды сізге. Да, понимаете, да? Поэтому она ваша глубинная сонастройка, глубинный прям курс. Он факт гена кунтплян органеп, органеп чикап клиген ларгена, конечно, то изленген, харакет клиген им конта пада, да? Просто так ищете мама, семена харакет клиб, клиб кур поля на купе итерп кинги итерген халат, да? Узите бу халат ларну куче итербирасис. Так,
И да, то есть хам энергетик равышта, хам коллар билан, хам су билан давалимиз, и манада билан давалашни ўргандик, мантралар билан давалашни ўргандик. То есть усуллар ҳар хил. Ҳамма ўзиникини олади, ҳамма ўзини бир ўзига керакли бўлган, ўзини ўзига қалбига тўғри келадиган усулни олади ва ҳар бир усулни нишона-нишона қилиб, то есть сиз барчасини йиғвасиз и ўзингизга кераклигини олиб-олиб ишлатаверасиз. Так. Bu davolash kursi tatahilingni yangicha variantimi? Yo'q, bu tatahilingni yangicha varianti emas. Tatahiling umuman boshqa narsa, davolash bu boshqa narsa. Tatahilingda siz 7-plotnost hozirgacha chiqqan, endi 9-ga chiqiladi tatahiling bo'yicha. 3-format bo'yicha endi 4-formatga yangilanish boshlangan, perestroyka bo'lyapti. Ну, hozirgacha mana 7-planetarniyga chiqib davolash jarayonlari bo'lgan edi. Bal 9-ga chiqish holatlari уже boshlanmoqda. И tatahilingda именно qirilib, именно да ячейкага aniq prям o'rganmaganman, но taxminan bilaman, что ячейка orqali именно сознание bilan ishlanadigan bir holat o'sha uruvingda bo'lib hisoblanadi. Siz bu yerda напрямую кесалликка уже таъсир қиласиз, то есть сиз топдингиз, сиз даволадингиз, сиз суу бердингиз, сиз активлаштирдингиз, психосоматический жараёнлар ҳам қўшилади кейинги босқичларда, то есть бу ерда катта фарқ бор. И бу инструмент 4D инструменти бўлиб ҳисобланади, чисто 4D формат. 4D формат дегани нима дегани? Юқори вибратсион формат дегани. То есть вибрациялар 10200 ҳолатини кашф қилади. Эзотерика деб айтса бўладими? Эзотерика қошилинган, но бутта фактически жараёнлар ҳам бор. Именно даволаш курсимизда это не чисто эзотерический. Ну это новый метод исцеления без медикаментозов. Добавиться болады. И тут есть и энергетические знания, есть квантовые знания, и есть знания, которые через воду, через осознанность тоже проявляют. То есть всё тут есть без медикаментозов. Bu kurs bizga davolash qobiliyatimizni qanchalik darajada ochib, kuchaytirib beradi. Buni aytdim. Qanchalik darajada yondarsangiz, shunchalik darajada. Потому что bizada mana masterlarimiz bor, haligacha mana 15-ta bosqichni barchasini ishtirok etayotganlar bor. Yozib mavzularni, vazifalarni qilib borsangiz, sizdagi kanal tselitelstvo qobiliyati kuchaytirib boraveradi. Знаете, это как мана хозер ман ченнелер ман, да? Ченнелер ман, ченнелер проводник ман. И каналым на халигече кенгейтер барбам ман, да? То есть 100%-ге утқызышым үчін. 100%-ге автономия чықышым үчін, да? Ана 5 ел болген болса, 5 ел давамыда ман канал білен шлі барбам ман. То есть бу жарайон біл василады, қанаға жарайон легені. То есть целитель, качественный целитель болып, да? Сызны программа лярезне именно сызны... санастройка, узизни бір монадический актив білян, ухтучилар мен санастройка қылып, сфатли программа, сфатли натиджа, максимал дарачадеги сфатли бір санастройка намалге ашырыш үчін, таджибаларизден келіп чықан халда емаз, именно манадаги уланген халатта, да, сізді бұ нарса болады, бұ имканият болады, потому что біз вышаяге бағыланген, именно ойни кенгейтір деген тоже программаларны кірдігеміз, проводник сфаты да, информацияларын берішні бақшылыз, конечно, сізді даволаш сфаты тезлешады. Даволаш, даволаучы болыш сфаты сізді тезлешады. Поэтому бұдда жүдеген бір котта хаметге болып қысапынады. Қанчелік дәрежеде күчейтіріп очып берады, қанчелік дәрежеде сіз таяр болсыз. Қанчелік дәрежеде ендерсіз, шүнчелік дәрежеде. Нәтижеде сіз ұқтучылар білен бағыланышыны бошлайсыз. Целительство бойынша улардан информация алышы болышыз, бошлайсыз. Целительство бойынша манадаге кіріш кәліті беріледі. Целительство бойынша сіз малыматларын ұшы инсаныге кіріп, қайсы кәсәліклер білен ішләші керілеген информацион майданезіне ұчасыз. Целительство бойынша. Да, и, конечно же, ұқтучылар тізімі үштан-үштан тізімі біна санастройканы бергенімізді, потом цивилизациялар қошылынген, уже кейінгі басқышыда яқынны болы деген, понимаете, да? То есть, бұдты шынықан ебір серқырралық бір имканиятлары бар.
Но я на кайтер мас с битте баскчите кам кальшиз мекун озиз учун синап курушиз учун да уша уровень учун с озизги информация олясиз но битте баскчите с максимал дарачеде ма бада бр кинра болгиан бр кесалекне давале алмасиз будгиан баскшиеман дигиан мас будгиан сизде целитель сфатиде энергиялар зиетшман дигиан ишониг учун бузайтам зетлес хар бр проводник сфатиде озизне энергиялар зиягшиз кери кучейтершиз кери хар бр энергиян ягшиз кери хар хл мастерланин мастер болыр жарайонлар, оқытушылар көп жайлаштырғанымызда программалар берілген. Ошо программаларын өзіде яқшы керек дегені де, ұшында сіз сұфатлы бір профессионал проводник бола аласыз. То есть бұл курс барчы басқышылар профессионал, именно профессионалдық үшін. Да, өзі үшін бар бізді курсымызды шырақ етіп өткен, фарзан ман өзім үшін қыламан, ман қоқламейман, клиентлер бін ішілі деген бір шырақчыларымыз қан бар, фарзандлары, яқылларын даваләш, тұрмыш ортағыларын даваләш, бұны олып баршымақты, бұны қай клиентлер бар. Сізді фақат целитель юналышымы или башқа сферлер, ман да башқа сферлер қан бар ман, ман дейерлі бір барчы сферлерді ішілейман. Потому что целительство сфаты да хам каналам бар, творческий каналарымыз бар, ченнелинг информационный каналарым хам бар манды. Так. Вот так вот. Так, саволь, яна. Ну все, саволь арилеге, бир булдым жауап манымча. Так, инсонны қандай танасы, қандай тізім асасты түзілген, бұның тегеде айнан ныманы назарда тұтпасыда, лекен біз айнан көріш қабілетлері білен башылан бағылық болген модулымызды да, басқычымызды да, органларының глубинны көрішіні, именно үшінші көз қабілетлерін оча деген специальный бір мантрылар білен шілегемізді, кодлар білен шілегемізді, чтобы дамела чей өзізді көрі алышыз үшін. Так. Получается, да, бұл курс на давалы өте 4-ші Д табибы дұхам айтса боладым. Ха, беймолал. Еңге тазымда, еңге вибрацияларды. Бұл айнан 4-ші Д форматы бойынша, яғни юқар вибрацион, адеттіл білі айткенде, да, юқар вибрацион дәрежедегі инструменттар арқалы сіз 4-ші Д форматы табибы өзіде шекелендірасыз. И бұны өзізді күчейтір барурсез, өзізді энерге сұғымкарлик халатызді күчейтір барурсез, органларын ұстырыш жарайонына келгенде, сізді бұл жарайонлар жүдейін бір еңгілік білен болады. Бұнге сіз біраз вақыт керек, потому что органларын ұстырыш бұл жүдейін бір энерге затыратын жарайон болып қысапланады. Но в любом случае, яқында е болады 15-ші басқышымызды біз етті үшті цивилизационы, планетарны состав мантрылары арқалы инсонларыны даваләшін орғанамызды. Өткен келдегі, өткен ойдегі басқышты кәлі толғанадек, да айнан чізіш арқалы даваләшін орғанадек, да манадегі кіріш арқалы. Үндан алдыларды мантрылы, суге айтыш арқы, су арқы. То есть, шүнчәлік инструментларымыз көп энергетик равышты. Айоларыны қайстараптан кіріш керек, айоларыны даваләгенде, еркеклеріні даваләгенде қайстараптан кіріш керек, майданны даваләгенде, инсонны, беморны, энергетик майданы бар, да, то есть хархал бір программалар бар, энергетик майданы тазалаш үшін нема қылыш керек, да, айнан улар үшін, именно өзіні халатыны тазалаш үшін нема қылыш керек, барчы органларыны істілейін қылышы бойынша сізді имкониятлар бар, фақат кені үші еткенімдегі бұ ДЦП кесаліклері, да, и именно раковый кесаликлерні, айнықса чықыр болген бір формаларыге теймейміз. Да, бұны вақыт өтіп, мүнге хам ол барамыз, дейті рождениян хамянада хам чықыра көргенамыз. Но, опять-таки, сіз қанчалік сұфатлы проводник болсез, бір бұттылік қолатыда болсез, сіз өзіз істеген бір істеленияны тезлі келі амалге ашырасыз. Цивилизациялар білен ішләшінің тұлығы бармын, цивилизациялар білен ішләмеймін, цивилизациялар арқалы берілінген инструментлар білен ішлейміз.
Bu keyingi bo'ladigan bosqichda bo'ladi. Именно mantralar beriladi uchta planetarni sostavdan, o'sha sivilizatsiyalar mantralar bilan. Sivilizatsiyalar to'g'ri bog'lanishi yo'q. Но o'qituvchilar tizimi bilan именно sanastroykalar bor, ular orqali именно duolar bor, bor shunaqangi bir programmalarimiz bog'lanish bor, informatsiya olish bor, tovush bor. То есть mana shu insonga kirtasdi, mana shu insonga shu kasallikni davolash uchun nima tovush berasizlar? Да, тоуш бу юқори енги инструмент бўлиб ҳисобланади. И сиз киргизасиз-да, и айтасиз, что там, мана шу касаллик дейсиз-да, и сизга ўша полида, ўша инсон учун керакли бўлган тоуш берилади, ёки ўша инсон учун керакли бўлган дуо берилади, ёки гап берилади даволаш учун. То есть бу ҳам инструмент. Инструментларим жуда ҳам бир кўп. То есть бу ҳозир исламайман просто қайсидир босқичда ҳар бир босқичи бири-бирига ўхшамас босқичи бўлиб ҳисобланади. Поэтому вот да, сізді таңлаусыздан қанчалай дәрежеде сізге бұл керек. Кімге бұл керек? Да, айлада өзіні, фарзантларыны давалашыны хоқлагенлер үшін. Артықчы пұл сарфыланмастан тұрып, өзіні бір істеген вақтыда. Да, бұл біріншісі. Икіншісі, өзіні хақиқаттан хам болады, предназначениясын болады, что действительно бар предназначениясында именно целителі, давалаучы бар. Да, предназначениесизда бормисизда, сиз билинг, сиз хоҳлайсизми, ёми сизни олиб чиқишади. Қанақа олиб чиқиш, қанақа вақт оралиғида олиб чиқиш. Бу сизга боғлиқ. Қанчалик тез боришсиз, қанчалик секин боришсиз, целительство, агар даволовчи бўлса, сизнинг қолингизда, сизнинг предназначениесизда, бу сизга боғлиқ. Қанақа инструментларда бўлишсиз, бу сизга боғлиқ. Да, получается бўлади. Поэтому бутта бу нарсага ҳамиёт беринг. Ёки бўлмаса, айнан даволовчи сифатида проводник ҳолатини ўзида именно ўқитувчилар билан шакллантирмоқчи бўлса, да, то есть ченнелер проводник по целительству добавляемый, да, бу курс сизлар учун. Бу бизани именно ким вот ман билан биргаликда шогиртликда, то есть олейманы, да, именно жуда ҳам бир кўп такликлар борганини, действительно бу курсни шунақа курс деб айта оламан, потому что барча ўзимни бир олинган бир тажрибаларимдан бўлишган ҳолатда бу курсни олиб бораман. Да, айнан даволаш бўйича. Қайтараман, айнан даволаш бўйича. Judayam qiziq, judayam qiziq, потому что sizda qo'lingizda barcha instrumentlar bo'ladi-da, siz bilasiz, что siz bu narsani harakat qilasiz va davolaysiz, harakat qilasiz va davolaysiz va borgan sari o'zingizda bu qobiliyatni kuchaytirib boraverasiz. Действительно qiziq, и действительно ko'plarga tavsiya qilgan bo'lardim. Yana aytaman, и narx bo'yicha ham juda ham qulay, juda ham kulgili desa ham bo'ladi. Bizani tilda aytganda, это про меня. А, ну Зилол, насчет целительства, да, вы имеете в виду? Да, да, я вспомнила, все, все, понятно. Ну что, мои хорошие, азизляр, улиманки слоя кирилле болган бір информацияны берді. Целительство бойча, аджойы бір енге бір олам, енге бір энергияларын өзді қыс қылмақчы болганлар. Айнан сізні, бізаны бір кеті өткен, бір елімізаны елуучісі болышке қоқыласаңыз, тәкіліп қаламан, юқар вибрацияларды. Елуміз оқыр йоқ, потому что еңге инструментларын оқыр йоқ. Цивилизациялар борген сары бізларге фақат кені еңге инструментларыны берішуатты, еңге инструментларыны тақтым қылышуатты. Да, но сіз навыки, яғни өзіңіздің профессионалдық қабілетіңізді асырып барасыз. Поэтому я вас всех тоже благодарю, істегеніңіз үшін, өзіңіздегі бұл қабілеттеріңізді ашуды істегендеріңізді албатта бұл курсымызға тәкліф қыламын. Бетакрор курс, өзіңіздің бір қама имкониятларыңыз, қолыңыздан бір келедіген жарайон. Деп өзіңіздің хисоблайсыз, өзіңізге болған ишонч ортады, да? Сіз хаттоки өзіңізді, то есть өзіңіз бұл нәрсені істеп отырғаныңызда, во-первых, сіз білің, сіз кімнідір дауаламақшымысыз? Фарзантларыңыздан ташқары. Просто білің, что сізді давалаучы қабілетіңіз оңсыз равышта жайлашкан. Ва бұны сіз уже ашуыңыз керек. Сізге бұл информация келген болса. Демек, қайсыдыр воплощениеңізді сіз давалаш білен бауалық болген жарайонларын амалға ашыргансыз. Бұл екіншісі. Үшіншісі, раз сізге келді ма, хазір болмаса хам,
10 yildan keyin sizda bu qobiliyat shakllanishni boshlaydi. Poyetimi sinang, boshlang, ishlating va o'shanda ko'rasiz. Bekorga kelmaydi sizga bu imkoniyat, bu jarayon. Manda tselitelstvo kontraktim bo'yicha 12%, то есть 12% davolayman, qolgan protsentim 26% bo'lman. Ну, bu protsent bo'yicha hozir уже ma'lumcha naqa qilmaymiz. Но tselitelstvo bo'yicha manga keldi bu imkoniyatlarni o'zimda kuchaytirish uchun bu jarayonlarni amalga oshiraman. Men, конечно, tselitelstvoni ham bu yo'l bilan, ham channeling orqali ham amalga oshira olaman, to'g'ridan informatsion kanal orqali. Но sizda bunday imkoniyat bor ekan, ana bu jarayonlar orqali. Почему бы nega foydalanib qolmaymiz? Конечно, foydalaning. И тем более qulay bo'lgan imkoniyatlarda. Ну, это смешно. Ну, надо пользоваться. Нужно пользоваться. Да, уже бір жарайондан, да, грубо айтганда, бір 2 килограмм бір мандарин орныге, сіз өзіңізде шұнақанге қабілетлерін ашасыз. Ну, шо мандарины емейсіз, зато энергоемкий боласыз, понимаете? Это же классно. Это круто. Давай, Таман. Orqadagi kartina so'radinglar, bu kartinada anchadan beri bor, biroz bir bu kartina ayollarning energiyasi bilan bog'liq bo'lgan kartina bo'lib hisoblanadi. Buni shaxsiy nimalarda chizganmiz. Buni ham bir yana tugatishim kerak, hali turibdi. То есть ayol kartinasi bo'lib hisoblanadi, именно individual tarzda chizilgan bir kartinaning jarayonlari bo'lib hisoblanadi. Albatta, buni ham kurslarimizda, ijodkorlik kurslarida taqdim qilamiz buni. Так. Bizning ishfozligini qayerdan bilamiz? Channeling orqali bilasiz, faqatgina bu channeling orqali beriladi. Ну что, мои хорошие, благодарю вас за то, что шунақа охиргеча эшитиб отурганингиз учун. Отдельно благодарю моих учениц. Что до конца прям услышали, послушали. Благодарю, мои хорошие. И увидимся. Куршамза, тайор болгарларны, навбаттаги. 4-чи форматы бойчу, юқары вибрацион, проводник большны, узыда қобылятларны, очмақчы болгарларны. Яна қайтараман. Даволашны. Азгина бір хусусияты бар ма сізді? Сіз білін, сізді бұ бар ма на диске чекізді? Hozir bo'lmasa ham 5 yildan keyin keladi. Vaqtni o'tkazmang, o'zingizda ochvaring bu qobiliyatni. Потому что точка события bor. Sizga informatsiya bekorga kelmaydi. Keldimi? Demak, siz davolashni qilishingiz kerak bo'ladi. Я вас тоже всех благодарю. Благодарю, мои хорошие. И всем вам доброго времени, доброй ночи. И qolgan. Agar yanada ham savollaringiz bo'lsa, ortiqcha prima bu postni tagida ham qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Обязательно javob beramiz bu davolash kurslari bo'yicha. Ой, какие сердечки, прям сиреневые сердечки, сердце раскрываем, да? Благодарю вас. Барчас очень меня дарма. Либо суббота.